Votre attention, s'il vous plaît. Je dois vous transmettre un message d'Ernesto Estrella. Je reçois des ondes qui m'informent que Great Lake City est une ville qui peut apporter un grand malheur. Je n'y retournerai que quand cette ombre aura disparu. Alors, la prochaine fois, mi estrellitas, con amor y suerte. Notre unique chance de lever cette malédiction est d'utiliser le rituel de purification d'Ernesto. Vete, vete, vete! Mala suerte, suerte, suerte! Malchance disparaît et surtout ne revient jamais ou dans longtemps. Vete, tu préfères vete, quoi vete, comme jus de fruits pour aller au parc? Rouge ou violet? Le violet. Great Lake City est une source de grand malheur, Rosa. Gardez vos petits-enfants chez vous! Bah. Je crois que j'aurais pris le rouge. Vous deux, vous n'irez pas au parc. Je vous interdis de sortir de l'appartement. Ouvrez les yeux, elle a perdu la boule. Je suis d'accord, on doit lui prouver qu'elle se trompe ou on ne sortira plus jamais de l'immeuble. Première prise et... Action! Je suis Ronnie Anne, une habitante de Great Lake City. Et je suis au parc en train de savourer de la barbe à papa. Tonnel! On s'endort, c'est médiocre! Et c'est le moment, tu sais quoi faire. Comme vous le voyez, tout va bien ici. Fuyez de toutes vos forces. Cette ville est une vraie malédiction. Sergio vient de me montrer une horrible vidéo. Sergio, pourquoi t'as fait ça? Je suis fier de mon travail. Abuela, on peut tout expliquer. Non, j'ai une explication. Tous vos malheurs viennent seulement de commencer, Rosa. Allez-vous-en pendant que vous le pouvez. Ernesto a raison. Nous ne sommes plus en sécurité ici. Les Casagrande doivent quitter Great Lake City. Pronto. J'espère qu'on ne vous ennuie pas trop. Bien sûr que non. On a absolument la place pour accueillir 12 personnes de plus. À mes affaires. Je vais toucher tout ce que je trouve. Il faut trouver un moyen de mettre fin à ce cauchemar. Je vais retrouver mes draps petits trains. Et moi, je vais retrouver la paix suite à ton départ, Carl. Ça, c'était pas de chance. Heureusement que ton abuela l'a pas vu. D'un point de vue logique, il vaudrait mieux qu'elle le voie. Car ça prouve que la malchance peut arriver n'importe où. De sel à du linge noir, des cercueils qui flottent. Ça y est, je comprends. Que la malchance peut arriver partout? Si. Elle nous suit partout où nous allons parce que c'est nous, la source de malchance. Quoi? Nous irons là où on ne risque de blesser personne. Dans la forêt. Que faire? Ces boutons est devenu encore plus énorme. Mes fans ne peuvent pas me voir comme ça. Ernesto Estrella. Une fan. J'adore mes fans. Vous avez inventé cette histoire de malédiction à cause d'un bouton. Une fan en colère. Estrella s'en va. Vous n'êtes pas à la télé, là. Ça ne marche pas, ce truc. Et à cause de vous, mon abuela nous a fait quitter Great Lake City. Et maintenant, on doit aller vivre dans les bois. Aïe, je pensais pas que ça irait jusque-là. Je suis désolé, muchacha. Si j'avais su que quelques mots de ma part pouvaient causer autant d'embarras. Je sais, je vais t'aider à arranger ça. Vous avez intérêt, oui. Vous êtes désormais tous purifiés. Oui, je le sens. La malédiction est levée. Ah oui, que voulez-vous, Ernesto, c'est le meilleur. Bouillard. C'était fait exprès.